Radio Publique Africaine. Radio Publique Africaine. Ni umwanya w'amakuru mu Kirundi. Mukaba muyashikirizwa na Josiane Muzaneza. Ndabaramukije nshinga bakunzi ba RPA nongera ndabaha n'ikaze mu makuru yo kuri w'Imana igenekerezo rya 30 gitugutu umwaka wa 2022 mu nkundire ndayahere ku ngingo nkuru ziyagize. Kubuza abanyagihugu gushorera umwimbo wabo mu yandi makomine no mu bihugu bibanyi no kudashira imbere ineza y'umunyagihugu bivugwa na Frederic bamvuga inyumvira inyuma yaho urongoye intara ya Muyinga yanikirije abanyagihugu arongoye gusubira guhana ahantu umwimbo w'ibiharage. Intumwa yawo nirasanzwe mu Burundi menyesha ko ibijanye n'agateka na muntu bikiri kure nk'ukwezi naho hari intambwe imaze gutegwa. Iyo ntumwa ikaba yanavuniye akagohe leta y'u Burundi iyisaba kuyugururira imiryango igakora mu mwidegemvyo kuko arivyo vyonyene vyogaragaza ko leta ataco irikiranyegeza. Muraza kubikurikira murano makuru turaza no kubabwira ibijanye n'imibano aho abanyagihugu mu ntara ya Gitega bari babeshejweho n'umwuga wo kubaka batahigirayo bacira nayo bamira kuvaho hafatiwe ingingo yo kubuza kubaka mu turere tumwe. Aya n'ayandi ni mukanyi sase sangwe ikaze mw'idonito. Ndasubiye kubaramutsa duhera n'amakuru mu bijanye n'imigenderanire aho ikugwaho y'ibihano vyari vyafatiwe umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca ngo bigabanye icizere abantu bari bafise kuri ivyo bihano bishikirizwa na Marie Arena ahasigura ko ivyo bihano vyoba vyakuwe kubera ko atankurikiza ivyigeze bigira ku bantu bari babifatiwe. Kurikira Marie Arena n'umushinga amateka w'umuryango wa Buraya akurikiranira hafi bijanye n'imigenderanire mpuzamakungu hamwe n'agateka na muntu. D'une part, il s'agit du Conseil des ministres des Affaires étrangères qui a décidé effectivement de lever les sanctions à l'égard du Burundi. Ku ruhande rumwe ni inama y'abashikiranganje bajeje imigenderanire yafashe ingingo yo gukuraho ibihano ku Burundi na cyane ku mushikiranganje wa mbere. Iciyo nama yahisemwo ni kunagura ibiganiro hagati y'u Burundi n'ubumwe bwa Buraya biciye mu gukuraho ibihano. Ku bwanje mbona ko ivyo bihano bitari bikwiye gukurwaho mu gihe bitatanga inyishu igaragara. Nk'akarorero ngo igihugu canke abo bafatiwe ibihano bashoboye gutanga isiguro ku byo bagirizwa bashobora no gushumbusha bakorewe ibyaha canke babihanirwa. Ivyo bituma rero ivyo bihano bisa nkaho ataco vyari bimaze kuko abakoze ibyaha basa n'abejeje. Retire une certaine crédibilité à des régimes des sanctions parce qu'elle laisse penser que les personnes sans avoir été soit jugées, soit avoir dû rendre des comptes, eh bien, sont blanchies et ça rend effectivement le système des sanctions pas très crédible. Est-ce que cette levée des sanctions est de nature à encourager umuntu aribaza ati mbega none ivyo bihano vyoba bishobora guha impiga abategetsi b'u Burundi bakabandanya ingendo yabo ya kera yo guhanyanga agateka na muntu? Nibaza ko inama y'abashikiranganje b'abanyaburaya bajeje imigenderanire isa nkaho yashatse kugeza u Burundi mu kunagura ibiganiro hamwe na leta y'u Burundi no gusaba ko agateka na muntu kubahirizwa. Ku bwanje naho ibihano bidashoka bitanga inyishu abantu bifuza mu gihugu, ivyo bihano bisaba igihugu gushiraho inzego zishobora gutuma abakoze ibyaha bakurikirana. Ku bwanje iyo nama y'abashikiranganje yategerezwa n'imiburiburi gusaba leta y'u Burundi kurekura abanyoro bafungiye ibya politike kugira ngo ivyo bihano bikurweho. Conditionné à la libération de toutes les personnes qui aujourd'hui sont encore en prison dans le pays pour des raisons d'opinion. Et donc ça aurait été un minimum que le Conseil aurait pu demander au gouvernement burundais pour lever ces sanctions. Kukibazo kijanye n'abandi bantu babiri ari bo Godefroid Bizimana na Leonard Ngendakumana nabo nyene bakuwe ivyo bihano, Marie Arena avuga ko abo bantu bashobora kuba babikuweko kubera ko bamaze igihe kirekire basa n'abataboneka ku butaka bw'u Burundi. N'ubu nyene tumumvirize Marie Arena. En ce qui concerne des personnalités qui auraient été retirées de la liste, il semblerait kubijanye n'abandi bategetsi b'u Burundi bakuwe ko ivyo bihano, inama y'ibihugu vya Buraya yoba yabonye ko abantu babiri naho bagirije gukora ibyaha bikabije bihonyanga agateka na muntu muri kino gihe basa n'abatagaragara cyane mu gihugu. Ico nico gishobora kuba catumye iyo nama ikora ko abo bantu ibihano à l'intérieur du pays et ça doit être la raison pour laquelle le Conseil a pris cette décision.
mu bijanye n'agateka na muntu nari ntumwe idasanzwe yishira hamwe ONU mu bijanye n'agateka na muntu mu Burundi ihamagarira leta y'u Burundi kwemera gukorana nayo nimba mu vy'ukuri atashaka kunyegeza mu kiganiro cyo kuri wa 27 gitugutu umwaka wa 2022 yagiranye ni radio ya ONU Info kijanye n'icegeranyo ca mbere cyashyizwe ahabona mu kwezi guheze kwa Nyakanga iyo ntumwe yamenyesheje ko akazi yahawe igakora ataho ihengamiye umviriza Fortune Gahitanzongo asubirwamwo mu rurimi rw'ikirundi na mugenzi wacu Emmanuel Niyongeko. Le mandat a été mis en place en octobre 2000. Ikiringo cyashizweho muri gitugutu umwaka wa 2021 hanyuma nanje nk'intumwe idasanzwe cyantangura igikorwa canje muri Rusama umwaka wa 2022. Ico cegeranyo cerekana ishusho y'ingene ibijanye n'agateka na muntu byifashe mu Burundi uko ibihe bigenda biriterera. Kubw'ivyo rero kumbaza nimba abategetsi b'u Burundi hari ico barakivuga ko uko bigenda kose ico cegeranyo barabimenyeshejwe kongera turakirungikira leta y'u Burundi inyuma yo kugishira habona gushika ubu ntaco barakivugako ariko twibaza ko bariko baracihweza kugira ngo bagire ikigwa bakuye muri ico gikorwa ca mbere. Tirer donc les enseignements de ce premier exercice. Qu'est-ce que vous attendez des autorités du Burundi Niki mwiteze ku bategetsi b'u Burundi muri ivyo en la matière? En réalité, je ne sais pas quelles peuvent être les attentes puisque le mandat est Mu bisanzwe sinzi ivyo dushobora kwitega kuko igikorwa kiratomoye. Ubwa mbere ni ugukurikirana gucungera hanyuma gutanga impanuro. Icegeranyo rero cakozwe muri iyo ntumbero kandi hari ivyo twasabye leta y'u Burundi na leta y'u Burundi rero yo gusuzuma ku bijanye n'ivyo twayisabye nimba hari ivyo gukosora mu byerekeye agateka na muntu ku Barundi n'abarundi kazi gutsimbataza intwari ishingiye ku mategeko ubutungane butagoyagoya. Ni byinshi dusaba kandi mu gihe byo kurikizwa bizotuma agateka na muntu gatsimbatara. Ico nogira ko nshikiriza ngaha nuko ibijanye n'agateka na muntu ari ibintu bigenda birahindagurika mu gihe igihugu cemeye gukorana n'intumwa idasanzwe. Ico gihugu tubacerekanye ko ataco gihisha kitemera ko hari ingorane mu bijanye n'agateka na muntu nk'uko bishobora gushika no mu bindi bihugu byo ku isi. Kuvugana n'intumwa idasanzwe bituma hamenyekana isoko ry'ingorane hanyuma zigatorerwa umuti ndetse bagakora ibishoboka kugira bazigwanye kubera ko intumwa idasanzwe ikora mu byigenge kandi ataho ihengamiye gukorera hamwe n'ingombwa kugira dushikirize ibintu bitomoye. La collaboration est indispensable pour faire un plaidoyer de qualité. Fortune Gahitanzongo yaramenyesheje kandi ko ababazwa cyane no kubona atakarusho kagaragara kaboneka kubijanye n'iyubahirizwa ry'agateka na muntu mu Burundi naho hari bimwe bimwe vyakozwe. Dusubire twumvirize ino ntumwe idasanzwe yishira hamwe ONU mu bijanye n'agateka na muntu mu Burundi. Pour le moment, je crois que on a subi des dégradations qui fait que la question des syndicats ou des partis. Novuga ko ibintu byasubiye inyuma bituma ingorane y'amasendika hamwe n'imigambwe itavuga rumwe n'ubutegetsi iguma yibonekeza. Iyo imigambwe itavuga rumwe n'uri ku butegetsi igerageje gukorana hari uburyo bwinshi bukoreshwa kugira ngo ibikorwa byayo bihungabanywe canke biburizwemo. Nico kimwe n'amasendika asa n'ayazibijwe bikwiye ahandi naho agakorera ku gisure kugira ntacutse agatima ko kuvuga ibitandukanye n'ivyo butegetsi bushaka. Kuva ntanguye amabanga nashinzwe nta bimenyetso novuga ngo ndamaze kubona byerekana ko hari impinduka, ahubwo umuntu yobishira mu mwizero wa kazoza kuko tuguma twizeye ko muri kazoza ibintu bishobora kuzomera neza. Hari akigoro kakozwe mu bijanye n'uburenganzira mu by'ubutunzi n'imibano. Aha naravuzemwo ihinyanyigwa ry'amasezerano mpuzamakungu agenga akazi mu bijanye n'uburenganzira bw'akazi mu Burundi. Naravuze kandi itegeko rijanye n'urudandazwa rw'abantu hamwe n'ingingo ijanye no kurekura abapfunzwe. Ivyo nivyo bintu nyamukuru twovuga byerekana akarusho kahabaye mu by'agateka na muntu mu Burundi gushika ubu. Hari rero n'ibiganiro twashaka kugirirana na leta y'u Burundi, ibiganiro byubaka byotuma abarundi babaho neza. Que nous voulons avec l'État burundais, un dialogue qui se veut constructif, donc devrait apporter un meilleur être aux Burundais. Muyavuga mu ntwari biri naho bamwe mu banyagihugu bo mu ntara ya Muyinga basaba ko ingingo iherutse gufatwa na buramatari waho ibuze gushorera ibiharage hagati mu makomine y'iyo ntara hamwe no mu zindi ntara z'igihugu yohagarikwa kuko amakomine yamye hanahana ibidandazwa. Abandi barayishima bakibaza ko iyo ngingo yoba yafashwe kubera ko ibiharage byari bitangiye gukena cyane mu maduka kubera ko abadandaza babishorera aho bakura
amafaranga menshi kurikira bamwe mu banyagihugu b'Imuyinga baganiriye na RPI. Irya ngingo abanyagihugu turayishima tukayikenguruka kubera ibiciro vyariko biraduka cyane ku isoko y'ibiharage kandi si ibidandazwa byose yafashe ibiharage vyagenda cyane rwose bigasohoka bimwe bikomeye cyane gushika yaho usanga mu mabutike atagerage gisigaye basanga abaguzi barahaguye rero abadandaza nabo bavuga ati na gahombo twarabiranguye tuca tuburiyo tubishora kandi byasohoka imipaka yafashe irya ngingo ni mitende ikintu bitumvikana kuko komine iyi canke iriya muzigize Muyinga zifise ubushobozi bungana hari aho usanga haba umwimbu w'ibi canke biriya ibiharage ugasanga birakunda komine kanaka indi komine ugasanga ntibihari hari ibindi rero muri ico gihe amakomine bategerezwa kuja arahanahana ivyo yimbuye hagati yayo mbere yuko ubuzima bw'abanyagihugu boroha vyerekeye inzara navyo ushobora kuhaba umwanya n'umwanya ko n'ibintu biguma biduga inzara ba wanashaka no ku ruzuba turiko tubona ko turabona ruguma waka kugeza ubu hariho abantu batarateragira gatatu mu vyo yokora harimwo ivyo nyene vyo kugururira mpaka hagati y'amakomine kugira ngo kibuze muri komine kiboneke kivuye mu yindi komine wanashaka si mu komine gusa hoba nuko n'intara kiba Ngozi canke kiba Karusi cinjiye muri Muyinga ikomine kanaka irashaka kubatorera koyoko natwe kandi muri Muyinga komine zifise ibi bishoboye kubandanya bikaja mu zindi ntara tubihanahana ubuzima buca bworoha. Buramatari w'iyo ntara rero ngo yarakwiye kuraba ineza y'umunyagihugu mu gufata iyo ngingo bivugwa n'umunyepolitike Federico Bamvuginyumvira uwo yahoze ari cegera c'umukuru w'igihugu yibutsa ko intara ya Muyinga iri mu ntara zikunze guhura n'ingorane nyinshi zivuye ku mwimbu muke ari naco gituma uyo mutware atarakwiye kubuza abanyagihugu guhanahana ibidandazwa narigi imbibe zuguruye kuko uretse abanyagihugu bahatorera koyokwe n'imigenderanire hagati y'ibihugu iheza ikanaguka tumukurikire. Icambere ndi buvuge nuko intara ya Muyinga irafise imbibe n'u Rwanda ikagira imbibe na Tanzania. Iyo ntara ni intara bugikunda kugira ibibazo by'umwimbu cyane cyane ajya nyene munsi ya Muyinga kubera akunda kwa kuruzuba ku buryo uyu munsi namba hari umwimbu ejo ushobora kubura. No kuvuga ufashe mwene iyo ngingo uri intara ifitaniye imbibe n'ibindi bihugu n'izindi ntara z'ibindi bihugu barabisigura yuko nawe ejo nibagira ibibazo utazogenda kubajambira no kuvuga abantu bawe barashobora kwicwa n'inzara. Cya kabiri nuko barimwo barugurura imbibe z'igihugu c'u Burundi bazugururira ibindi bihugu none baba bavuze iki bavuze bati ni ukunguruza ibintu n'abantu no kuvuga nk'akaroro Rwanda rurakeneye ibyo rukuri Burundi hatwe Burundi burakenera ibyo bukura mu Rwanda guhana ibifungurwa guhana ibintu byankenerwa ni kuko ibibazo uti ibi ndabifise reka nce ndabigumiza ngaha ukibaza ko nabona zo ry'ibiharage gusa oya barakenera n'ibindi ibyo bindi navyo urabiroka kuko ugurije uduharage twawe. Ica gatatu kugurisha ibintu wimbuye nta muntu abikubuza kuko iyo wimbuye n'ivyo wawe urabishora kubishora mu gihugu cyangwa kubishora hanze kurya n'igihugu gishora gushora ibintu byacu hanze cyangwa ikabishora mu gihugu. Rero uko no kuburagiza kubuza uburenganzira bw'abantu ko bashobora kurondera ibintu iyo babishaka kuko yugiye kugurisha hanze uronka udufaranga twinshi uri muri ikenura none ayo mahera menshi ntaza mu gihugu. Jewe rero sintegera mwene iyo mvugo ikubera ko byo turimo turinjira mu bya politike biba biriko biravuga biti reka twugurure tumenyerane hanyuma turabimwe twafashanya nko twari dusanzwe tufashanya. Tanzania haravayo ibintu byinshi ndabizi mu Rwanda niko nkumbure nta bintu byinshi bivayo mugabo amahera ariyo urashobora kushora yuko mu mahera menshi. Ibyo byose n'ibintu novuga nti Buramatari atari nakwiye kwirwara navuga yo kwicara bakaganira n'abandi bantu bakaraba ingingo yobera ku neza y'uwo munyagihugu. None ibi ingingo yafashe iraryoheye umunyagihugu yego canke oya burya vy'ukuri ni ku neza yiwe yego canke oya nivyo bibazo byaburizwa kuza imbere y'ingingo hako abategetsi bihatira gufata ingingo gutyo nyene. Federico Bamvuginyumvira yahoze ari cegera c'umukuru w'igihugu akaba anarongoye muri kino gihe urunani Sefor Arusha. Tumira amategato tubandanye nano makuru twabateguriye.
urunani rw'abanyagihugu b'intungane Réseau des citoyens probe mu rurimi rw'igifaransa rutera kamo leta na cyane cyane ubushikiranganje bw'amagara y'abantu kuronsa bwa vuba ibitaro bikuru by'intara ya Cankuzo umuganga birongora nk'uko bishikirizwa n'ubwo runani ngo ntivyumvikana ingene ibitaro nk'ivyo vyitaho amagara y'abanyagihugu vyomara amezi 8 yose bitagira indongozi kandi igihugu kidasiba kuramura abaganga buri mwaka kurikira nibigira Gervais n'icegera c'uburongoye urunani RCP. Dusaba yuko umushikiranganji ajejwe amagara y'abantu ivyo ajejwe yo ronsa yoha intara cyane cyane ibitaro bya Cankuzo umuyobozi kugira ngo abanyagihugu basanzwe bafise ibibazo uyu munsi bashobore koroherezwa. Cyane kandi tuzi yuko Ndamura Matari ari mu bajejwe gukurikirana ku munsi ibijanye n'amagara y'abantu naho nyene kandi yoshamo ngo kugira ngo ico kibazo gishika imbere ashobora kuboneka umuyobozi ashobora kuba umuyobozi afise uburenganzira bwose. Uyu munsi tumva imyidogo y'abanyagihugu kandi abanyagihugu ntibarira busema kubera haheze amezi 8 batagira umuyobozi w'ibyo bitaro umva ko hariho byishimaze gupfa. Turazi yuko nk'ubu gusohora amahera mu kigega c'ibitaro biba byoroshe na gatoye kubera wajejwe ibigega wenyine usashobora gusohora amafaranga atarose uruhusha rw'ubuyobozi na burya kenshi baba basangiye igushirako umukono kandi umunsi ibitaro heza mu serukigwe mu manama bayatunganijwe kandi hariho n'ingano ushobora gufatirwa muri ayo manama basanga ariko ibyo bitaro umunsi ntivyarose amakuru akwiye. Rero twasaba yuko bajejwe amagara y'abantu cyane cyane bokumva amaborogo bakumva ibibazo n'ibyo bashikiriza kuvyerekeye itunganywa ry'ivyo bitaro itifashe neza kubera atamuyobozi bafise. Turazi yuko uyu munsi nta muntu uvuga yuko igihugu c'u Burundi gikenye abaganga ku buryo ashobora kubura umuyobozi ashobora gutwara ibitaro agahera amezi 8 atamuyobozi ibitaro bifise. No yatuzi yuko hari benshi banonosoye ibijanye n'amagara y'abantu baba abaganga canke n'abandi bose bashobora kuba bafise ubumenyi mu bijanye n'amagara y'abantu bashobora kuja ku rwego rwo gutwara ibitaro. Mu bijanye n'imibano naho ingaruka mbi zatanguye kwibonekeza mu banyagihugu mu ntara ya Gitega bivuye ku ngingo ya leta ibuza kubaka mu turere tumwe tugize iyo ntara. Abanyagihugu bavuga ko muri kino gihe ubuzima bwabo buri muyabira kuko benshi bahora bisumamwo babicishije mu mwuga wo kubaka n'ibindi bijanye nawe. Iyi nkuru tuyibaze Elvis niyo mwongere. Bamwe mu bariko bakugwako cyane n'ingingo ya leta ibuza abanyagihugu mu ntara Gitega kubaka mu turere tudatunganijwe neza n'abakora umwuga wo kubaka abafyatura amatafari, aho mbere bo bavuga ko bariko barahomba kuko atakwiyagura abakoresha amabeni asaya amabuye n'imicanga cyo kimwe n'abasanzwe batandaza ibikoresho byo kubaka. Nk'uko bamwe muri abo bantu tudondaguye babyiganiye icyo ry'abanyagihugu kuva muri Rusama leta ifashe ingingo yo kubuza kubaka uturere tudatunganijwe turi muri uwo mugwa mukuru wa politike biciye mu ishyirahamwe Obuha tunganya ibisagara. Abanyagihugu ibikorwa byabo byaciye bicumbagira muri kino gihe n'ibyacumbagira bikaba bisa n'ibiriko biradenduka. Tumwe muri utwo turere tutacubakwamo rero n'utugize amazone ya Gitega Rirare, uturi mu mazone ya Mungwa cyo kimwe n'amakaritiye adatunganijwe nk'uko byategerezwa ariyo yoba Place Rango Nyabiharage na Nyabututsi. Naho rero iyo ngingo ya leta intumbero yayo ari ugusanura neza mu buryo bwa kijambere utwo turere kugira umugwa mukuru wa politiki usa neza. Ku rundi ruhande abanyagihugu mu ntara ya Gitega bo babona ko iyo ngingo iteratangiye guhungabanya ukubaho kwabo mu kubahagarikira ubuzi. Ivyo bigaterwa nuko kuva ifatwa yaciye ishyirwa mu ngiro ivyatumye atanyubako n'imwe isubira kubakwa muri utwo turere. Ibiriko bituma kandi abafyatura amatafari atawukibabaza kugira baturire abubaka amazu bo bakavuga ko iki ryose riheze bicaye kandi atariko vyahora. Vyongeye imiduga bita amabeni yaseha amabuye umusenyi n'ibindi vyo kubaka uyu munsi ntigikora. Eka iyo ngingo yanasubije inyuma abadandaza ibikoresho bitandukanye byo kubaka kuko atawuki baraba. Iyo ngingo kandi ikaba itasije inyuma n'abakora umwuga wo gucukura amabuye ivyo bita kuropora uyu munsi
bari mu kangaratete. Muri kino gihe ibikorwa byo kubaka amazu aho mu ntara ya Gitega bisanga hamwe mu turere byitwa ko dutunganije gusa ivyo bita viabilize mu rurimi rw'ifaransa, aho naho akenshi usanga ata abantu bakibubaka cane. N'umubabaro mwinshi abo banyagihugu b'Igitega bakozweho n'iyo ngingo bose basaba igisata obuha kiraba ibijanye n'inyubako mu gihugu gukora uko bashoboye bagatangura ibikorwa vyo gusanura uwo mugwa mukuru wa politike kugira bikunde hatangwe uruhusha abantu basubire kubaka amazu hama basubire mu buzima bwabo nk'uko vyahora. Arakoze Elvis niyo mwungere tubigitega tujya mu ntara ya Ruyigi aho isukurike rirangwa mu isoko nkuru iri ku mugwa mukuru wa komine Butaganzwa riteye umutima uhagaze abanyagihugu ba mu micungararo yaho n'abahasumira. Abo banyagihugu bamenyesha yuko aho uca hose wakigwa n'urusazi bakabona ko mu minsi iri imbere bashobora kwandura indwara ziturutse kwisukurike. Ni nkuru ya Eric niyo nzima. Abanyagihugu bo ku mugwa mukuru wa komine Butaganzwa barahagaze umutima n'isukurike rirangwa mu isoko nkuru iri ku mugwa mukuru wa komine Butaganzwa mu ntara ya Ruyigi. Nkuko isoko ryacu bimenyesha ngo bamwe batotabara amaguru masha ngisukurike rirangwa mu iyo soko rirashobora gutera indwara. Umviriza umunyagihugu. Isukurike riri ngaha ku isoko nkuru yo muri Butaganzwa birateye isoni. Ku mifurege bizi abantu badashobora butirizi biratemba bisa nabi. Aho abantu badandarije inyama nuko nyene aho ushitse ahantu badandaza ivyamwa usanga amavoka usanga ibishishwa vy'imihwi usanga ibintu byose bataye ngaho. Isuku rirateye ubwoba ku buryo imifurege usanga ibizi bitembera binuka urusazi rudoma. Ikibabaza bamwe mu bakorera mw'iyo soko nuko bamwe barisha amatagisi ariko ntibabona abagira isuku nkuko bivugwa n'umwe mu bakorera mw'iyo soko. Mudatabara ikibabaje nuko twama twarisha amatagisi abahakora twarababuze nukuri Imana mufashe turabe yuko ibintu vyohava. Abanyagihugu bakorera mw'iyo soko basaba abashinze intwaro kuraba ingene botorera ikibazo c'isukurike riharangwa ingwara zitaratera. Uruganda rwa RPA twarondeye musitanteri wa komine Butaganzwa kugira tumubaze ico agiye gukora ariko tukaba tutamuronse. Twarondeye kandi ushinzwe isuku mu ntara ya Ruyigi telefone yiwe yarizimije. Nino kuri no nkuru ya mugenzi wanje Eric niyo nzima dusozereye amakuru twabateguriye kuri no w'Imana igenekerezo rya 30 gitugutu mwaka wa 2022. Mwakoze mwege mwese mwateze yompi bakoze n'abagenzi wanje bafashe gutorokanya no makuru nibagiye n'abahinga b'ivyuma batumya no majwi abashikira tagatosi. Jose na Muzareza nako ndabashikiriza ndabike abantu ndabipfuriza kururanirwa mu banyu no mu byanyu. Imana ibandanye n'indi Burundi n'abarundi naho butaha.